Ovie Orhionmwon, ona lo vie ko vi juwe ne tue nu muke Nigeria re. Nene ovi juwe vo no yero guwa. Yo, de temi no gba no, de temi no ma gba because nene ovi je me na no pa yo wa me ri ne. Egiro wa me yen i confess ma o teme ne kere ovi. No be to ta ma me mi no so no. Eri me ya he. And me comfort that for me ni o mi e kwegi yen we. Hello, my lovely people. I greet the full house from Untouchable Mama. Also, una dey fine. Una do well, so una take dey help me take dey share, comment, like. I appreciate una well well. Wonder shall never end. Hey, nothing wey dem no dey see, nothing wey dem no dey hear. This video, my people, I go put am. Abeg, make una watch am, make una still leave una comment. Wetin you think about this video? This woman wey come out, e husband go dey chop his sister tomatoes. Oh, e go dey chop his sister tomatoes, and na this woman na im bring his sister come abroad. You know, na when you carry your sister come, na his small sister, and the small sister na dem never even open him tomatoes before. Na this man na im go open him tomatoes. Hi, some men, some men. Hey, and this man na, he marry this woman, no be say na boyfriend and girlfriend. He don marry, he don pay everything. The family of the woman know the man. See the shame and disgrace wey e go put himself. Wetin you dey find for there? Huh? Kpekus no dey for another place. Why e come be say na your sister own, your wife sister own, na e come dey your eye? I no know the way wey some men take dey do. When e reach to kpekus, dem no dey understand again. This kind person so, this kind man so, una dey think say e no fit do vaga e daughter o. Una think say e no fit do am? Because some men be like that. Anything wey dem want, wey e just get home, na you wan vune, dem wan chook their something put for them. My brothers and sisters, if you get husband wey dey do tale tale tale, wey you go see tomatoes, abeg open your eye well well. If you get pikin, na the truth. If you get pikin of girl, open your eye well well, because some men, anywhere wey just ke no wa kenya kenya na wa zin ejo. I pity this woman, really. I pity am. E touch me well well, because no be everybody go fit forgive and forget. Because that kind man, when you with am go inside bed, you go reflect, your brain go reflect wetin e do to your sister. You no go hungry, you no go hungry, you make the man even touch you. Na the truth, because people fit dey talk say forgive and forget, this one, that one. Wetin that man do to that girl is very bad. 22 years old, huh? Wey e keep e tomato say, "I no want." You no know say some people be like that. E no want make anybody touch am. The man go there, go touch am. E go touch am. No be say girls no dey outside o, dem dey. But na your sister own, na im come dey your eye. I no know the way wey the woman go fit forgive am o, because I no dey inside im brain, I no dey inside im mind. Because before this kind of a thing, you say, "I don forgive and forget." E get as e be. Even though say she forgive and forget, the time wey the man go come tell am say, "Make we go do something," e brain go go there. You know say this our brain, sometimes you say you don forget something. Small thing go just happen, the brain go just go reflect again to wetin happen, especially this one. Hi! Some men, na God na go save una. My people, make I put the video, make una watch am, make una leave una comment. God bless you. Ma odion, we oteme ni twen. Otue ni twen ya wa, awa wa na dovie wo no hi. Ovie do. Dovie do no hi, Ovie Orhionmwon no abi won de. Ovi e korion. Ovie Orhionmwon, ona lo vie ko vi juwe ne tue nu muke Nigeria re. Nene ovi juwe vo no yero guwa. Yo, de temi no gba no, de temi no ma gba because nene ovi je me na no pa yo wa me ri ne. Egiro wa me yen i confess ma o teme ne kere ovi. No be to ta ma me mi no so no. Eri me ya he. And me comfort that for me ni o mi e kwegi yen we. So ima mi ni au. E ma ni bon yi me we ni he we o. Me ma mi ni au because ma sure ya setting he we me na. Abomination of why na he. O ya me ya ti ni ge de te ni ma. Awa we wo. Awa me ro. Wa me ro. A wa we ro wa we nu je ni. O ye ro we ye si ayi. Because ye si gbe because you dream me. Uno mo we bi ene. Omo efa. Omo igho jo wo wan. Omo igho yo mo pipi efa. O wa mu igho jo wo hun home and abroad. Eh, mama. Eh, bi wa ita yo me na. Eh, family me ya hie gbe yo. E family we hie gbe yo. Eh. Eh, omo eko ya mu eko ne. Forgive her. Forgive her. Won, when we not said na go no forgive her. Ikpia. Emi na ni ya ni eri emi owe. Saloba we se we o we. Obi ju no ka sunu dede. E gbe wo la sun e. Wa forgive her. Emi okpa no wa re pon meji go saba we so obi je me ma do zaga me marriage. Obi je me ma do ri amo wa wa. What of for him we ko ne obi ju na bie. You get ye be si oda fon wa e. U se ti si awa wa no obi ju e. Emi okpa no wa ta na na obi ju ne ate uta ma u se ti si awa wa e ne. So emi no sunu sunu ne. Ne na oda fon we ma anybody. U ga ho go mu emi e ma wa we gi o ma emi no gwa lo mi o. Ri oda fon we la wa no forgive her. Forgive her. Ebe na te o we ji ya te wa we we na ya ko yan we yin wo dori. Won forgive her. Ege ibe da we bo ni o. Ebe regret. Obi ju o sa ba we se ko ma ya wa sha wo bo po ya mo mi me gwe. So o ma mi. Ibi abi ma eri ibi Geneva. Abi ma wa mo ebe nene ma bu no ri ibi je. Ibi je ya ibi ra ibi je o ye okpia ye vi ya iva yo wo wo bi jo no we no pa. So ama iwo ma go we omo jo. Iwa advice we ege su la wa po. Odo e giro e wege na. Wa forgive e. Ege omo ro pa we tama we wi emi na wa we una ma o. E ma emi no u bet osunu no sunu ne. There is nothing you can do. Forgive your husband. Carry your husband enter. E me soro yin e kwe no da fin yin e zagiyan. A o se mo paro na mo wi jere. O wi je wa se ki o ma se tiri mo si ya wa wa na wa separate. O sa ba we se wo we e ke kan fo. E ke ani yeri me o ma fian fo. Forgive e. Won wa forgive wa we ne bu tie. Ti awa we to to ta ma wo forgive ne bet. Ni ke gbere gbe dan won. Won wa forgive e. Anybody a wa mu e wa dan mi yan, wa re sa do da fun we. Mama mi forgive e. Ah, ya ma wa be so be tell you. Ya vi o ero me video pa ni ya lo de. Abi pe ani mare e ra bi je. O me so ivi eva. Ya wa ivi eva o pe pa wa mare ya. E Togo, the governor of Togo, ivi je va wa mare ivi eva. Many people like that. Mama mi, e awa. Won e abomination. E de ja awa to. Awa we wo river. Ite we do river ni wa gu wa. Eh, forgive eh. Ege mo no pa ya re jo. Forgive eh. Obi ju ni we forgive eh. We we gan swear. Forget. One thing ni wa gogo ji we wa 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 we yero. Ma ja we hin single mother. Ese we gbu e. A mo bi jere do na we mo bi jere. Ese we gbu e ve ya nu vie ya fefefe o ga hin wo gogo. U ga to omo da fun we na sota. Eto ne kwi wa ya egbe to no fa wa ya mo sota. Be ni Jesu Christi no do mi mafa. Ko. Bega e na ge brother pa gbon e na we ri yen marry two sister. Brother pa no respect. O ma enu ti. Won be ni meje we o da fi me wo ti me ya vie keri ye we. Eh, but osunu ne, there is oti emi no ma mi ede. O wu ga mi emi no ma mi ede uzi egbe. Ona preaching ni preaching wo wi e na. U ga many thing no really shock you. U relax. After some days, all I worry. Won e regret. Won e bi via ina da fun we ko se wa we nu na ni bi e mo obi enene e na e. E ta mo ro pa. E abomination. Wa ma emi o no ri bi je vadia. Ah, wa ma emi o, wa no ta wa abomination. Wa ma emi o, wa ta ma me. Abi e bo ri wa ne gogo nu wa ge ma ya ni eri bi yan ni me go. Ni ri bi Geneva, ivi eva. Okpa si mi okpa. Eso ga ivi eva. Wa ya ge e Facebook ya kpokwa bi YouTube. La o wa do sa go were wa o. Abu wa wi ma mi ni ta. Oni se, Won, wa forgive e, ebejo wa jena. Ebejo we jia. Oni se forgive other from won. Oni se. Yeah, go my easy better sunu no sunu ne forgive e. Forgive e. Omo temo pa, odafe estame to be we na ri ege estame wo kamaja. Odafe na we. But estame yere ba ma pa ya mo jene na. Won. Ko. Mama, sagwero. Abo, la wa eti abomination. What do you mean by abomination? Oga, ovi o, oga abomination. Ovi e, ivi je, ovi je ne kere no, abomination. Wa ma mi na ti abomination. Uga wo vi ju e abomination. Uga wo mo nu bi abomination. Oda fo uga wo vi ju, ona ri ovi ju e ba, it's not abomination. La wa, omo pa do contribute mi no ma ma je me na. Wa do ri anya ri o wa. Hello? Hello, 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 Prophet Iyore Ogbowe. Domo sa wa talk by Baba from America. Sagwero. Domo. Iwa ka bo wa pon me we, ibude nu wa ri o na na. We se Baba. Iwa ka ka bo wa appreciate we ka ka bo. We se. Iwa like, ibude nu wa ya, ibude na ya, iya yi wo ko na e we, e to. Ko na wa, o ru e nu. We se. O ru e ko nu ya, ibude ni e wo bi na. We se. Sọlọgba nọ kí ẹ kú eyọ, nẹgẹ gidi na ya ni fún ẹ kama wẹ ni ọpa nọ sunu. Okwu ni ni a, ọwụ about 2 months ago, he was 55 years old. Ọma bie, ọma họ, ma ya koko anwe na kukpe ute Yoruba. So, ọ na ya mọ tí ọ eri, owi kpo no ya te bi, owi kpo ẹ, okwu ni ya te onwe. No wa da la jẹ ni. Ọ na mọ tí ọ ẹ kẹjọ adie ute Yoruba. Ọ yi se wa ni. Ọ na do va ẹwẹ owi kpo ni na agwọ tí ọ ẹ nekere lórí ẹ. So, ọ na do so la jẹ. Eno pe amakari awẹ, amakari awọ okwu ni se o. So kwa, ma ri se va ni ọ na do ti ma, ẹ ma na wẹ lare. Ẹ na, osunu wa bi, ẹ na. Eri ma wa, ma wa ya gbo wo ni o de. So kwa, ibe ti pẹkẹ ma ya ga ki vẹ ni, ọ ma ge me ni ma ta te kwa ro. Ọ na kwu ọtí ọ ni, ọ na kwu ẹfua. Ọ na kwu okpe a ni, ọ na kwu ẹfua. Okwu ni wu about 3 months ago, was 50 something years old. Ọ ma dọ gbe ọmọdọ, ọ ma dọ gbe mi ọdọ ọmọ, ọ ma dọ gbe mi bi ẹ. Okay. Many mo wa tamo so bo e we ni tamo we na e ma ta ta. E bo e ma so bi ro nya. Ni be na voice na na no na mi program na. Do de mi ni ta wo no ya ti we mi tamo we. Okay. So, a woman ni la wo wo, e mi ni prophet ta, ta ji video. Ri ye wa mi ta so we so. We se Baba. Ka we se, we se. Baba. Wa la wo wo, wa ga mi okpia no ri vi je. Wa la o, e oni abomination. Okay, wa la wa no bu, wa ma mi na ti abomination. O ga wo mo no bie is abomination. E we ti je school ve no wa jo, but ve no Saloba ya ta mi, me me ya ta mu wa na. A do dogo Saloba e di ri wa. O ga wo mo no bi o ga abomination. O ga wo vi je, o ga abomination. O ga wo vi era, o ga abomination. Be wo wo o ka e, o ri o vi va, that is not abomination, my people. Wa la wo wo wa correct. Won wa la ye wa no bu ma mo bo sele lies. So let me dedicate you people. Hello, Iyore Atokpe. Ise o, sa etin we. Wa Atokpe ye. Ise domo. Iye la egbe o. And then, sister ve that wa call it by me agwa kaina. Nda, Edo we, emi no ma ra wa, ona ra wa ya we. Emi dano. Runda, emi na, o ka try, o ma succeed the first time. Then the second time, ona ri ayon no ri ohan na won, ri ohan ne kere. Ugi ri ayon ne won. Ovi ohan ri, won ma ri mu, ogi le step ya ri odu, una le le, una ya dis be tien. Ona e mistake. Oba wa we, o emi no wa wu. Oga e mistake abi ahon, na e mistake. O wa ran wa ya we. Owe, I didn't rape you. If you say I trick you, I know I trick you, but I didn't rape you. Oni emi no bi edo ke no ta bunu. Osunu no sunu ne. Won osunu ne. Abomination ni me, oni me wa correct the whole world. That mean no ma on na. Ah? Other from me wo bi je me wa wa abomination. Oni abomination. No. I disagree. Èmi no say ni mana wa abomination no. Runda. Obi ohani amuere ona se ko wa wo wa. Ọsẹ kọ wa wo wa. Wege ọtiọn wo han. Eto lele, eto lele no lele. Ọ si mi e ka bo obi ohani here. Ona agu wa ro wa. Una mu ohun gun, una mu ya ohun eva kugbe ni ya na misunderstanding, nu make na take advantage of obi ohani wo wa. Eri o eke no bia o. Ẹ wo. Ẹ wo bia yẹn. Okonu die yo wa ne, wa mu igho yo hu ne, wa wo gba ro wa. Oyan we mi anu e wa nu wa yi yan si enu na me ti mu dia. Emi ọkpa no kẹ me ti wu no ti en ne kere no do a stake una ya this virgin e. Wo wa wa. Ọmọ no mu virgin, virginity o get 22 years na ya this virgin e. Wo wa. We no a wo ti en no dion. Etu ma we virgin no. Uje ranu ya te, you tried the first time. It did not enter. It did not enter. It was later again. You now went to go and buy drink. Next time, then both of you drank the drink. Then she went upstairs. Then you follow her. Then you now do it. Agbo, kina na agbo de, ba ni ate mata. Ama we na forgive, but emi no man wa intentionally did. It's a sin before man, a sin before God. Okay, we no, da fine na wo bi je na we sin no. A sin no na, dem no a sin. A sin no kwa no. Uro wa wo na a mistake. Intentional deed. You know, intentionally. Okay, a mistake, awa a mistake, you know, my. Oh no. Or you wear your down your muge no more. No, na or your honey go wanyo, or na wanyo, no, you want ne. Ubiere na fa, you do ya love you, don't wear my mo, or na lele, you do. Adi hostia, or na ya this virgin. Hey, Salopa. Ọma wẹsẹ ni be mọgọ ma bi. Kọ wẹsẹ o. Wa gbọn yọ. Yo ni beg vote. Abomination no abi abomination. Wa gbọn yọ, wa gbọn yọ ni me beg comment wa. Because okeke na ya no ma e na ma ya e. Many people ma e. Oh, wa me na ti abomination. Wa ti abomination wa da me wori o no. Abomination. No. E love na gele aro baba na e. Oda fi me na wi ya amaro obi ji me ime gogo. No ya ari o ma be. O wa jo wa. Wa gbebe ba o ke wa be tota e ba mo pa e fi lo pegun me. Imagine me wa be ta. No ya ari o ma be ba mo ri obi je me ba me. Hello. Ise o sa ti we. Abomination no, o abomination. No, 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 era wa jane, because era o no jane, no na jane. Ave mi ekpe ne re kue, ekpe so wa re, kue no bi obi je, uri obi je, fa ma esunu ve gbi ma de. Egbe ro se na na ta we egbe no zuo mi, egbe no zuo zuo, egbe no koro, egbe ya pa, esunu ve gbi ma. We ti tori obi je ve ba na wa wa egbe ne kue, o ne egbe no kue, pe rubbish ni o ne egbe ne re kue. Ari obi je ma ba ma, oluga ne, o ta fo me no bi e ba bi je me. Who does that? Maybe the guy ni me, maybe it's okay, because anything I know ya no be your me, we ga jere. Ya ha ya me feelings ne, ye pe feelings ni ne. So maybe forgive. O me pe lo ni na sunu mo bi. Ari obi je me pa, ari tu me le sunu le gbima. E gbima ke do, e gbima ke aro to tele tele ke do bimo. Me sunu e pe no to e ave mi e pe le toro le te pe no te. Wa to te mo mi. Ọmọ iṣẹ́ o ṣáìtì wọn. Ma bere ekesi ya irere yana, eh? Be na ya mo ori ori oto. As a Christian, o ke kini ma iga ta. Okay, wala wo wo. Wa e wo ki a tell me no mo ori ewu ma na ri oto. Nobody should call. Wala o. Yo saloba ya imi wa. Abomination. A mistake no. I mean, nesu, I make nesu lare ya scatter in marriage. When only mi sunu na my no no bi o kan job eterio. Egbe to job e chupele ki oda fine na pagbo ma make no kwan yi. Osunu no sunu ne. It's not abomination. Forgive your husband. Eyan enai. Hello, God bless you. Iye stand yemeni yeta. Hello. Mommy, you're at home. Isa wije me wa to. Mommy, society we. Koji. Mommy, egwu yemeni ata no, imata no roto na ya gwan. Understand? So, if you not so know that that little girl, me, I say I want kind whether abomination or no abomination. You understand? Even a brother battery, where or cat try the first or mala or ona ya danyo neno. A guy ni violate of your honey. He took advantage of her pride. You understand? A brother ni reba, a brother wherever about danyo ni a, ye reba. In my mommy, even in home, because we should not just be thinking about abomination or not. A pride of your honey, you want to keep a virginity to 22 years, with years, that monagijena, that get a purpose go around, no ya away. No ya keep paying to that extent. We should not just look this matter on one side. What about the pains no be your honey go through? You understand? On the 25th of a month now, all violence, fight against violence against women. This is another violence. So we are honey or rape, a family here, who is thinking about that girl? Who is thinking about her fate? Eh? Even you go through, what that thing can lead to, or your honey can do anything to herself. Because people will start thinking, let us take this other way. A woman is very free, no anything, no like. You understand? Then I will not just get or say, we are not violated. No, the woman is free to dress the way no please. The men should learn to keep themselves. You understand? Or you see, if it's man enough, what the man are you not violated? He think when he will do it in the family, then everybody will keep quiet. And this is exactly what is going on here now. Hey, sorry. Mommy, it's not fair. You understand? Oh, Imawa we say, emi no who e ma, but there is nothing we can do. Osunu ne. When I arrange the home, e me stand the G, no, no, woman na go go. Iye mi ni ta, iye go ma easy. O ba lo ya je ba. She herself, she herself, I'm sorry to say, yeah, you are a woman of wisdom and you know how to educate people. Okay, now, for years, but no one is about where or thing as yeah, when you're this and that. No, women, we should stand with ourselves. You understand? A man should not come between them. She should call her younger sister and bring her back to order. She Why you go report to police? Oh, may not try. No, when I give up to you in love, that you should prove to that man that nothing can separate her from her own sister. If she want to continue with the man, she's very free to continue with the man. But she should not let this man come between herself and the younger sister. You understand? She should show that sister love. Oh, man, not to, not do a Friday. Does she know what that thing means to that girl? Tell her that for him. Tell her that for or that girl can easily walk to the police and report this thing. What is it? Any as you know within the family, everybody has said quiet, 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 swallow it. That drama will remain with this little girl for the rest of her life. Even if she get married tomorrow, she can never forget this. Taking her pride without her consent. Mama, a peace agigwalo na won la wo wo wa la o. A peace, e me one need. Iyo ma o ne woman na do nu do na do si obota fun ai. Advise that senior sister wey no call up thing anything, because if that girl should go and do anything bad to herself tomorrow, the blood will be on this her sister and her husband. She herself should think, sit down and think. You tell us, you know, you understand? She should call her because of the man. The no matter what. That man all wrong, all wrong dey here. Whether your hand is one or you go for your peace, carry yourself go up. Or see, I don't have, bring this your own sister to order. Make it dey sit down for all, may not be come down again. Ọmọ wẹ sẹ ni bẹ mọ ọgọ ma bẹ. Okay, ma. Thank you. Wa la wo wo. Every day ya ya imi wa. Ọmwa amwe kesi re ba ebe ya na, ọ we na kuli yen, na sa me no ko ni yen. Ẹ we te emwi ne ọdafọn ẹ ru ghe ọma, I stand by it. Ẹ ma bet, ẹ abomination. Ọ sunu ne ọ sunu nẹ. Wẹ ne okhuo na gha na wa e. Simple.